ішлігі бар, күнгілді, біз бірге. Рахмет, қаланлар. Рахмет. Қазір, біз сәхнеге Назифа Каримовна шақырамыз, сіздің алқышларыңыз. Назифа. Бу жер, біз бірге деген жыл, жер Мәскеуінің зиялар клубы бар. Ул зиялар клубы 93 жылда бірлішті Минаның директоры, шушы зиялар клубының 15 жылдығына жазған едік. Міне шыннан бірлі, ул біздің юбилей, шыннан бірлі Найля музыкса, біз бірге. Құзар яғы сіздер, әзірек кіне мұнда сіздің білән сілеші балы. Біздің қыздар малатысы, мұна көрдіңіз енді, мұнда көрсәтіліп бара Найләнің нендей ижат тарихы, мұна мен бекшат ұл шушы коллективы білән Мәскәудеклі жерден береге келіп көрсәтуі Татарстанны өзі білән таныштыруға бекшат. Ол Татарстанның әм Россияның атқазанған артисткісі Мәскеуданды бетінің қияраталар, бетінің құрмәт етелер. Ғымен Мәскеу ол біз мұнай шынды татар тілін білгенге, татар музыксын, татар мұхитін білгенге, біз нешектер Мәскеу татарларын үйіштіріп, нәшушылай татар етерге тұрышып, ешәдіп, әп ешіл бізді. Менің бұл китабым «Илдіз Яуа» деген китабы илғына шықты. Менің де бұл ювелиема бағышлап шығарған китап. Шушы китаптан бір нешегіне шығырны сізге ұқып кетейм әлі. Әлбітті, шитке кеткеш өлі бұзынды. Туған яқларына ташылап шитке кетесің. Мен 15 яшлік бала едім. Қазір 15 яшлік баланы үйлерде шығармаймыз. Қоя олай ебі, қоя жырақларға кетірге. Әбіз кетті, мамадышының қарлық қышқы, машықсыз елларын көп мұтақтарға тұры келді жәуіліп жүрірге ауылдан, қашағында Алабығаның ярты елінде жәуіліп бара едік, суықларда паром білән шыға едік, шындай ауыр елларда ұқыдық біз. Аллаға шүкір, қазір қарымдар шул қәрді өзел, еллар шул қәрді әйбет, шоқлар қадырсын. Лекін тотарлар мен әшушылай, язмышаларын шитке жібере, шитке тибере. Лекін ұл бар-бір өзінің туған туфрағын ұнатмай, туған яғын ұнатмай, бар-бір қойда, әм ғымыр бұй оланы күңгілімді сақылай. Ердәмізді язмышылар, нинді бәхіт үзіліп кеттік шит иллерге, әлі язмышылардан қаштық ма, қалғанлар ил білен, әміз дүния білен бейлерге тұрыштық язмышына. Сағышларда үздік, иллеріні де дездік, тек туған елгіне күңілді. Туған тілні сақлап, етім болмадық біз, ешәк қалсақта, ят шит елді. Ғымыр бұйы тартты әбі бабай жаны, туған үлден ізгі нәрсе бар. Фани дүния өтер, маллары да кетер, бір жан болиға әлі, татарлар. Нәдәңін бір шығыр, ол халқым менім деп атала, білесіз бізнің яратып бар етірген программы бар телевизияда. Халқым біліп, менім деген, мұна шул телевизион программының 5 жылығына езған едім мен. Бұйыл аларға 10 жыл болды бұға енді. Қойда халқым еші, шында тілім еші, мәңге балқи тұрған сүлмәс ұт, татар ғымыр үккен, татар тұрмыш күткен, шитләрінің біт, шитті, шиги ең. Еші тәнін біліп, үшті жанын біліп, халқым менім сабыр құлықлы. Өз есімін әр шәп ғұрур ерте шетті, сынатмай ол үште ұлдықлы. Халқым менім қәлің ауыр түгілмінің, барамызда илхам алабыз, дүния шетлеріне барып жетемізді, мұғжизалар табып қайтамыз. Қойды ешемесін мұңлы күйлер білен, бәйлі халқым сағыш ярасын, туған тілі білен, яқын айта халқым, ғасырларына юллар барасын. Бір шығырым, бұл шығыр ауылда язылған шығыр. Ауылға түшті ақ тұман, ақ бағақ жәймәс ұман, әкірінгіне жойлап құна ағашларыны қаплады, аннан өз ішіне алды қима білен қапқаны. Сипап құна өтіп кетті барлық үйлер үстіннен,
үләр тұрып, юққа шықты, әйтерсіңлә әфсінні. Күрінмей сүткә баптылар су бұйындағы таллар, сойыллары керек болса, кем нешегізләп табар. Дүния көмілді тұманға, кішілер де юғалды, мен бара тұрған елні да тұман өзіне алды. Қышқырсан да ішетілмей тауышыны ютты тұман, барысын өзінеке итті, тұман ішінде тұрам. Таралыр әлі бір заман, таралмас тұман болмай, әне шылай кіші білән тұман бары деп ойнай, бар дүния мені кідейіп, тұман бек ялғыш ойнай. Тағын бір деген әкірден да, қызлар әзірәк ол етсіндейм, тұйдырмадым мәлі. Ойларымда юлларым, ол юлларыны ұзармын, жолымда қалған ойларыны қой кештеге қоярмын. Ойларымның бірсін қойдым сабырлық кештесіне, тынғы бермесе алырмын, тек келмей ішітесімді. Оларында тыныш әлі сабырлыққа сарылған, башқа ой айқи көңіліне, ой жаныма абынған. Ойларсыз хеш ешәп болмай, әлі-әлі келелер, келелерді әсірәт салып, үрегімні тілелер. Бүгін мен бәхірді ойлар ұрады көңілімні, әсірәттеріні көміп кетіп, жанымнан төгілерім. Салқын, қор жемілдәуден туймай, ақмындарға башын салған, милеш нұрларда ойнай. Құшларды да қызықтыра қызыл бетлер білен, шырық-шырық екі шып-шып милеші жерға келген. Күршідегі боланға да піснәклер үшіп қонған, қойсын сойларға білмейлер, тәпілері бек тонған. Милештен боланға үша бұ құшлар қызық тапқан, күні жылы әйтірсіңлі, қор қызыл шешек атқан. Қорап тұрға көңілді, қышларда матур мезгіл, әлі нәрселер ішлердей үрселен әттек көңіл. Қоршыдағы аппақ таулар, зәңгер көкке тұташқан. Их, бір дәкетесін келмей, туған ауылым арташтан. Рахмет күзір, әліптан, бірақ тапқа шырып, шығыр ұқырмын. Рахмет күзір, құсларға бірін сақтанын.